Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'de nasıl video çekerken videoya ses ekleyeceğimizi göstereceğim. Öncelikle buradan video bölümü, ana sayfa bölümünde başlatacak. Siz video bölümüne geliyorsunuz. Burada ayarlara tıkladığınız zaman burada ilk olarak ses çıkar. Sizde şu alanda tik atılı olmamış olarak göstereceğiz. Siz buraya tik atarsanız burası açılır. Birinci aygıta isterseniz varsayılan, isterseniz hoparlör, isterseniz de mikrofon yapabilirsiniz. Bende mikrofon var. Bunu hoparlör yaparsanız ise sizin sesiniz çıkmaz ama bilgisayarın sesi çıkar. Burada sesin tonunu ayarlayabiliyorsunuz. Ben %40'da kullanıyorum. Buradan tamama tıkladığınız zaman ses, yani çektiğiniz videolarda ses çıkmış olacak.